muy importante el poder seguir esa guía la cual Dios nos quiere dar. Y tomamos así también de la leche no adulterada, la cual es para poder avanzar, para poder seguir adelante, confiados siempre en el Señor, de que Él avanzará y de que Él nos va a dar la paz, la tranquilidad y la calma. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himnario bautista, el himno número 206. Himno 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. Las puertas se abren hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. Las puertas se abren hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta pecador día fatal vendrá cuando no habrá lugar. Las puertas se abren hoy y tú podrás entrar. Este mensaje hemos recibido, ¿no? Realmente por el Evangelio es que podemos ingresar a ese lugar. Por eso es muy necesario llevar este Evangelio hacia donde Dios nos permita. Llevar hacia el mundo y hacia las naciones es como está escrito, ¿no? Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. En Jesucristo, en la palabra, en Dios mismo podemos hallar esa paciencia, ese amor, esa calidez. Realmente solamente en Él podemos avanzar confiados en que Él va a trabajar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras que Cristo digno sea hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje pues Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. En Jesucristo hemos hallado esa nueva vida, la cual Él nos ha dado. Hemos renacido, hemos sido comprados con su sangre preciosa, la cual ha derramado en la cruz, redimidos y vueltos hacia el Padre para poder presentarnos ante Él con su sangre, con la sangre de Jesucristo, y que Él pueda aceptarnos como sus hijos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 512. Himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Solamente a Él podemos alabar y reconocer en todo momento, porque Él es quien hace, Él es quien deshace, Él es quien hace su voluntad en nosotros. Por Él tenemos la gracia de poder estar aquí, de poder escuchar su palabra. Él nos ha permitido estar en este lugar para que los hermanos juntos y unidos podamos alabar al Señor. Cuán hermoso es que los hermanos estén juntos y puedan escuchar así la palabra, la guía de nuestro Señor. También así podemos aprovechar en este tiempo que también tenemos las redes sociales, también compartir con aquellas personas que quieren escuchar, que tal vez se encuentran muy lejos, mediante YouTube, mediante Facebook, mediante la página de la iglesia Misión Buenas Nuevas, pueden comunicarse, también estar conectados. Y también mediante Radio Jerusalén, la cual se transmite todos los días, las 24 horas, y poder escuchar las prédicas también de diferentes países. Allí también los diferentes pastores también comparten acerca del Evangelio. Por eso, ir por todo el mundo y predicar su Evangelio. Esto es muy necesario para poder avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 26. Himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual el Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Confiados en la palabra podemos avanzar, confiados en Jesucristo, en que su sangre preciosa, la cual derramó, está en nuestros corazones, que por Él podemos recibir la vida nueva, la vida eterna, la cual Él nos ha dado al morir en la cruz. Pero aún así, también su palabra dice, ¿no? Bienaventurados los que sufren persecución, bienaventurados los que lloran, bienaventurados también a quien Dios castiga. Realmente confiados en Él, podemos ver que Él quiere trabajar constantemente con nosotros. Por eso prepara a sus hijos para la batalla, para que en el momento de situación o de dificultad podemos estar firmes como soldados de Cristo, avanzando por el Evangelio, avanzando y llevando esta palabra hacia los confines de la tierra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 484. Himno 484, ¿cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al dolor huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y todas sus bondades me da sin limitar, y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Él nos cuida en todo momento. Estamos en su niña, en la niña de sus ojos. Así cualquier situación venga a nuestra vida, venga en este tiempo, Él lo permite así también, para que podamos verle a Él, para que podamos clamar, para poder también así servir. Si tenemos alguna situación o aflicción, muy necesario recordar que Cristo está en nosotros. Despertar a ese Cristo, el cual quiere reinar en nuestra vida, el cual es nuestro Señor y el cual dirige nuestra vida. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 444. Himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Cristo es el dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre me di y hallar sus favores lo quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre conmigo. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos reunidos y también Dios tanto nos ayuda y también nos guía muy bien. Por eso un domingo, ¿no?, adoramos y glorificamos a Dios. Por eso no solamente domingo, ¿no?, sino que lunes, también martes, reunión de casados y casadas, miércoles también, hay culto de oración, así, ¿no? Continuamente, todos los días estamos adorando a Dios. Pero yo creo que Dios nos ha salvado para que podamos adorar a Él. Por eso en esta mañana, servicio dominical de hoy, para poder comenzar, vamos a invitar al hermano Eduardo Fernández, ¿Quién va a orar para el día de hoy? Sí, así, ¿no? Nosotros estamos esperando, ¿no? Que lleguen cada día o cada domingo más temprano, ¿no? Así para poder ver las presentaciones. Vamos a orar, hermanos. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana usted nuevamente nos reúne acá, Señor, porque usted de verdad, Señor, es tan misericordioso, Señor, con cada uno de nosotros. Por eso usted, Señor, a través de su siervo, siempre quiere charlar, hablar, compartir su palabra, Señor, para que a través de su palabra podamos darnos cuenta, Señor, que muchas veces nos equivocamos, Señor, como usted mismo nos dice, Señor. El corazón se engañoso y perverso, de verdad, bendito Dios. Aunque sabemos esa palabra, Señor, pero a veces, así mismo, Señor, obedecemos a nuestro pensamiento, Señor. Por eso usted, Señor, día a día o noche a noche, siempre está, Señor, compartiendo su palabra, Señor, Padre Santo. Sí, Señor, así de misericordioso es usted, Padre Santo. Así de misericordioso es, bendito Señor. Aunque nosotros no hemos sido dignos de ser su hijo, Señor, pero por su gracia, Señor, fuimos, Señor. Fuimos, Señor. Y usted nomás nos dirigirá con su palabra, Señor. Porque en su palabra hay vida, gozo, esperanza, Señor. Padre bendito, por eso en esta mañana queremos agradecer a usted solamente, a usted, Señor. Porque usted es amo y Señor de todo este universo, Señor. Usted fundaste, usted creaste, el, Señor, todo esto y todo lo que hay en ella, Señor. Padre Santo, por eso, Señor, te damos como los serafines, los ángeles, volaban, dice Señor. Con dos alas se cubrían su rostro y con dos alas volaban y con dos alas se cubrían sus pies. Y así daba gloria, gloria a usted, bendito Dios. Padre bendito, por favor, Señor. Aunque ellos no tenían ni carne ni hueso, pero así de humilde eran, Señor. Por favor, Señor, cuide siempre nuestro corazón, nuestros corazones, Padre Santo. De verdad, bendito Dios. De verdad, Señor mío, solo en usted esperamos, Señor. Solo en usted, Señor mío, así también bajo su voluntad, Señor. Campamento. Para mí también es muy difícil salir, ¿no? Pero una vez yo escuché, decía, ¿no? El 90% es salir, luego 10% es ya lo que uno habla, ¿no? Yo quería, no sé si podemos leer en Isaías 41:10, dice, no temas porque yo estoy contigo, no desmayes porque yo soy tu Dios, que te esfuerzo, siempre te ayudaré y siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia. Yo me siento, ¿no?, de verdad muy agradecida, ¿no?, de estar en la iglesia, ¿no?, de haber recibido la salvación. Yo recibí la salvación hace mucho tiempo, ¿no?, con Hebreos 10:10, ¿no? Ese versículo como había llegado tanto a mi corazón, ¿no? Yo ese tiempo que había recibido la salvación, con mucha situación, ¿no?, estaba. Entonces, escuchando la palabra yo podía tener mucho agradecimiento y mucha felicidad, ¿no? El miércoles el pastor nos daba un ejemplo, decía, ¿no?, cuando uno tiene un auto nuevo, ¿qué quiere hacer? Probar, ¿no? Probar los frenos, probar si sube las subidas, así decía, ¿no? También nosotros probemos, decía el pastor, cuando tenemos alguna situación, probemos a Dios, ¿no? Cómo Dios nos ayuda, ¿no? Yo también este tiempo, como mucha situación, ¿no?, de verdad hemos tenido en mi familia, mucha, mucha situación, pero así viendo cómo Dios nos ayudaba, ¿no? En todas las cosas, ¿no?, Dios nos ha ayudado, ¿no? Yo sé que aún vamos a seguir teniendo situaciones, ¿no?, pero yo sé también que Dios siempre está con nosotros. Entonces yo puedo tener mucho agradecimiento también, ¿no? Hace rato también, cantando las alabanzas, Dios también me hablaba mediante las alabanzas, ¿no? Yo continuamente siempre como llego tarde, ¿no? Pero Dios hoy me permitía también poder llegar y poder cantar, ¿no? Por eso tengo mucho agradecimiento, ¿no? Y también, ¿no?, este tiempo también como viene el campamento, ¿no? Yo también oraba, ¿no?, por mi corazón, para que Dios también me dé el corazón, ¿no?, también el tiempo para poder participar, para poder hacer todas las cosas, ¿no? Aún parece así tan difícil, ¿no? Pero también podemos como probar a Dios, ¿no?, cómo nos ayuda, Él cómo está con nosotros, ¿no? Aún parece así difícil. Este tiempo también veo, ¿no?, mucha situación, ¿no? Pero yo sé que Dios también está preparando todas las cosas, ¿no? Por eso hoy me siento así, quería agradecer a Dios por todas las cosas, ¿no? Por todo lo que Dios nos permite, ¿no? A mi familia, a mí también, ¿no? Eso quería agradecer, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. También otro hermano hermana que desea testificar. Tenemos un tiempo más, ¿no?, para que puedan compartir su testimonio. Quien quisiera. Sí. Así pasa, hermano. Si Dios trabaja, entonces, por eso podemos compartir testimonio y así. Antes, pastor, hermanos, hermanas, buenos días. Sí, esta mañana yo quiero agradecer a Dios, ¿no? En este tiempo como Dios está trabajando con mi familia, en mi vida también, ¿no? Anterior domingo no estaba aquí yo, ¿no? Toda la célula 27 también, porque un día hermano Luis dijo, ¿no?, va a haber un ayuno así en mi pueblo, entonces invitemos al pastor, no al evangelista que va a venir a compartir así. Estábamos esperando, ¿no?, la respuesta así, pero ya era como viernes, ¿no?, jueves en la tarde así. Entonces un mensaje llega a mi celular, ¿no? Hermano, usted va a ir a compartir así. ¿Qué está pasando, evangelista? Estamos invitando al pastor, evangelista. Entonces ese día, ¿no?, no podía decir otra cosa así, amén, yo voy a ir así. Entonces el viernes coordinando así, fuimos, ¿no?, al campo. Algunos hermanos acompañaron también allá, ¿no? Entonces llegamos, todo el pueblo, ¿no? No todo el pueblo, sino mayormente era iglesias, ¿no? Iglesia Luz de Dios, diferentes, ¿no? Como 3 iglesias reunidos ahí y algunos comunarios también, ¿no? Entonces, ellos habían esperado un pastor, ¿no? Así, pastor va a llegar. ¿Sí? Yo solamente con traje así yendo, ¿no? Ah, está llegando, sí, pastor, siéntese así. Uno en ese momento piensa, ¿no? Ah, Ah, realmente, cómo Dios trabaja así. No soy nada, ¿no? Un hermano. Pero yendo más allá, ¿cómo recibe las personas? Sí, siervo de Dios, pastor, siéntese. Así. Y en ese momento los hermanos, ¿no? Me decían, sí, vas a ser pastor, no se preocupes. No podía entender también, pero solamente yo dije, ¿no? Aunque no soy nada, y me recordé, ¿no? Isaías 41:13. ¿Podemos buscar Isaías 41:13? Isaías 41:13 dice, porque yo Jehová soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice, no temas, yo te ayudo. Yo recordé esta palabra, ¿no? Aunque no siendo nada un hermano, pero en aquí debe compartir Dios así. Yo soy un instrumento nada más. Y cuando nos invitaron, ¿no?, a compartir, compartimos, ¿no?, la palabra, sí, el evangelio. Y tal vez algunos pastores estaban ahí, ¿no? Como 4 pastores así, pero tenían mucha duda, ¿no? Cuando yo dije, hermanos, si ustedes quieren ir al cielo, así, todos levantan la mano así, sí, queremos ir al cielo, así. Ahora hay que saber qué deben hacer para ir al cielo, así, ¿no? Entonces, los pastores un poco dudaban, ¿no? ¿Cómo creyendo nada más? No creo que seamos justos así. Creo que Dios nomás sabe, así. Algún pastor también hablaba así, ¿no? No, no creo que nosotros sepamos eso así. Nadie sabe que somos justos así. Pero leyendo la Biblia, ya somos justos, así yo explicando, ¿no? Un poco. Entonces, muchas personas también ahí, ¿no? Muy contentos por escuchar el evangelio, ¿no? Pero siempre los que son pastores, tienen conocimiento, duda, ¿no? Más duda tiene. El que no conoce nada, acepta fácilmente así. Sí, así debe ser, amén, así. Pero el que conoce la palabra torcido, rechaza, ¿no?, el evangelio. No creo así. Ese día, ¿no?, estoy muy agradecido, ¿no?, por el siervo, por pastor, evangelista, me enviaron a compartir, ¿no? Y vimos también cómo Dios trabajó con muchas personas, ¿no? Están muy felices también, ¿no? Y cuando venimos también, como mande saludo a la iglesia Misión Buenas Nuevas, así me mandaron saludos los hermanos. Sí, todos, ¿no? Entonces, recíbanse, hermanos. Espero que en otra oportunidad también, ¿no?, podamos visitar con el siervo así. Este tiempo yo, como en mi corazón, ¿no?, los jueves no puedo participar en reunión de guías también, no puedo venir así. Pero esta semana también, hallando la gracia de Dios así, evangelistas también enviando, ¿no?, grabación, hermano, debe escuchar así, mi guía de área, ¿no? Yo podía ver, ¿no?, cómo Dios se está recordando así. Algún momento algunos hermanos me dijeron, ¿no?, antes de ser guía, usted, hermano, es un rebelde así, malcriado así. Cuando pastor me dijo, usted va a guiar, yo dije, ¿cómo un rebelde puede guiar? No puede ser así. ¿Cómo pueden escoger a un rebelde? Mi pregunta era así, ¿no? ¿Cómo voy a guiar ahora? Los hermanos, ¿qué dirán? Este hermano, un rebelde malcriado, dijo, ¿cómo va a guiar? Este tiempo podía ver, ¿no? Muchos hermanos en la célula 27 volvieron, ¿no? Algunos hermanos que no participaron así, gracias a Dios están, ¿no? Somos varios, como 20, 25 hermanos a veces reunidos, ¿no? ¿Quién hace eso? Solamente Dios da ese corazón para participar. Yo nada podía hacer, ¿no? Solamente escuchar al siervo. A veces siempre estoy, ¿no?, como escuchando prédicas también, ¿no?, por celular, así. Por eso este tiempo estoy agradecido, hermanos. Espero que realmente esta semana podía entender también, escuchando alguna palabra. Si esta es la palabra de Dios, realmente yo podía entender, ¿no? Ah, Dios me está hablando así. Si alguna cosa, ¿no? Estos días también, ¿no? Como estoy enfermo así, ¿no? Me duele así. Pero si Jesucristo me dice, no temas, yo te ayudo así. Ah, Jesucristo me dice, no temas, yo te ayudo, estoy sano, así me vine, ¿no? Esta mañana también así. Por eso estoy muy agradecido, ¿no? Hermanos, espero que puedan orar, ¿no? Por mi corazón, por mi familia, por célula 27 también pueden orar, hermanos. Muchas gracias, esto quería compartir con ustedes. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Aquí con los testimonios, entonces vamos a invitar Grupo Canto de Esperanza, como nosotros cada domingo, ¿no? Ellos están cantando y cada domingo también escuchamos, ¿no? Conforme que va cantando, los hermanos, ustedes también pueden llenar los asientos, ¿no? Llenando asiento adelante, más antes. Después ya hasta el último no hay problema, conforme que va llegando, ¿no? Mejor es que llenemos los asientos. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso a coro. Sí. Sí, sí. Sí, sí. La verdad y la vida. Nadie va al Padre si no es por mí. Así dice su palabra. En vida hay momentos momentos de sombras más oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. En la vida hay momentos de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Estas otras alabanzas que muchas veces cantaron y conocen, ¿no? Vamos a cantar todos juntos. Amén. Sí. Solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él, solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. A ver, vamos a cantar todos. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. Vamos a cantar todos. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La cruz delante, el mundo atrás. La cruz delante, el mundo atrás. La cruz delante, el mundo atrás. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Esta otra alabanza que conocemos todos. Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz y el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Dios como prepara, ¿no?, para cada uno de nosotros, para que podamos escuchar la palabra de Dios sobre todo, ¿no? Por eso también ahora se pueden mover porque hay silla vacía adelante, pero después cuando predica el pastor solo quiere moverse, es incómodo. ¿Me entienden? Porque se siente incómodo, porque esa persona al moverse está menospreciando. Así se siente. Por eso mejor ahorita pueden moverse, pueden llenar los asientos, así sería muy bien. Pero cada momento nosotros no. También tenemos que tener oído para oír qué es lo que tenemos que escuchar. También qué dice Dios, pero con un no se concentra, entonces difícil es. Difícil puede escuchar la voz de Dios, así pienso. Por eso los que están atrás pueden llenar los asientos, ¿no? Cuando, no sé si ustedes alguna vez participaron, cuando llega un cantante bien famoso, ¿acaso quiere estar atrás? Jamás quiere, ¿no? Pero siempre quiere estar cerca. Sobre nosotros, no sé, yo sabes cómo, cómo a veces yo, no sé cómo anda usted, pero yo sacando pecho ando. ¿Usted no anda así? Alguna vez yo pienso, ¿qué? ¿Por qué? Porque yo soy hijo de Dios por eso. ¿Usted no es un hijo de Dios? Siendo hijo de Dios, primero puede escuchar la palabra de Dios sobre todas las cosas. Pero la palabra de Dios puede guiar muy bien. Si vamos a continuar, vamos a invitar Coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar número 1, 512, Te alabaré, mi Dios, mi Rey. Número 2, 214, pon tus ojos en Cristo. Así, dos himnos van a cantar, pero ustedes también, todos juntos, apoyando, todos juntos podemos cantar. Así vamos a recibir con un fuerte aplauso, Coro Nueva Alegría. Y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Sí, muchas gracias. Nosotros, así, ¿no? El año 2025 ya va a llegar. Entonces todos nosotros podemos orar también y también podemos participar. Dentro de un rato, antes de ver, ¿no? Antes de ver el video, ¿no? Ah, vamos a ver el video ahora y cada momento, ¿no? Ahora también pueden moverse, ¿no? Mientras, para llenar los asientos. Después llega pastor, quien nos va a compartir la palabra. Entonces podemos recibir más fácilmente. La palabra va a entrar muy bien y va a trabajar muy bien. Por eso es mejor ahora, ¿no? Ahora puede moverse, pero después no se puede mover, así. No se puede mover porque incomoda, ¿no? El ambiente. Cuando ustedes hablan, sola mosca vuela, ¿qué pueden hacer? Se sienten incómodos, ¿no? Pero mejor ahora puede llenar. Entonces, así, vamos a ver el video del Campamento Mundial IYF en Sucre. Sí, gracias. El Campamento Mundial, que se celebra anualmente en diferentes lugares del mundo, es el mayor espacio para el intercambio juvenil. Las conferencias sobre la educación de la mentalidad, las presentaciones de la cultura internacional y las academias para el aprendizaje de diversos campos del conocimiento, entre otras actividades, han marcado una verdadera diferencia en la vida de los jóvenes, formando parte de un programa con un carácter único. Las autoridades participantes identificaron al Campamento Mundial Cultural como una medida para afrontar los problemas de la juventud en sus países y expresaron su apoyo. Además, han ayudado a organizar encuentros con sus respectivos presidentes, presentando a IYF ante sus autoridades y permitiendo que se ayude a los jóvenes alrededor del mundo. Los campamentos mundiales realizados en Bolivia han contado con la participación de más de 3.000 jóvenes y líderes juveniles provenientes no solo de Bolivia, sino también de diversos países alrededor del mundo. Este evento ha demostrado ser de gran escala y alto nivel, ofreciendo una plataforma única para el intercambio cultural, el desarrollo personal y el fortalecimiento de habilidades de liderazgo. Los asistentes han tenido la oportunidad de participar en una variedad de actividades, talleres y conferencias. Además, el campamento ha servido como un espacio para la creación de redes internacionales y la formación de amistades duraderas, subrayando la importancia de la colaboración y la unidad global. Únete a nosotros y sé parte de un nuevo futuro, unidos rumbo al Bicentenario de Bolivia. Sí, muchas gracias. Nosotros ya falta poco tiempo, ¿no? Por eso podemos invitar y también a muchas personas, ¿no? Para que puedan participar al Campamento Mundial en Sucre. También no solamente participar invitando, orando a Dios, también apoyando en todas las actividades que se va a realizar. Entonces vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí. Ñawpaqta mask'arisun San Mateo libruta kunan paqarin. San Mateo libro qhawarisun. 25 phisqa t'aqapi 14 chikllaynimanta pacha ñawirisun. 15 chiklayninkama ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis wawqi masis? Qankunapis wasiykichispi llank'anaykichispi ñawirinkichishchu Bibliata? Ñawirinkichishchu manachu? Manachu ñawirinkichis? Ah, ñawirinkichis, eh? Mana ñawirinki chayqa manapis mikhusawaqchu hina kasan. Chayrayku mana kallpa kanchu. Wakinkuna ñawirispa kanpis ma entiende atinkuchu q'alata. Kay pachapi tukuy librosmanta kaypuni kasan kay libro Bibliaqa chay qoyta atiwanchis chayqa samachiwanchis tukuy imatapis allinyachin kawsayninchispi. Chantapis mana ñawirinkichis allinta chayqa mana entiendenkichischu allinta. Hina ninkuy. Chay yana letranqa y papelnintaq yuraq nispa. Yachanku kanpis yuraq kasqanta yana letra kasqanta ma entiendenkuchu. Pero cultusman hamuspa, reunionman hamuspa, pastormanta uyarispa, masmanta testimonio ima uyarispa entiende atinkichis. Tukuychu tukuychu tarinkichis San Mateo 25 t'aqapi? Mana allin uyarinichu. Sonidopis ancha phatu kaspa rakhu. Wakin sonidostaq astawan sillp'ita. Tarinkichis chayqa kunan ñawirisaq. Hanaq pacha reinoqa rikch'akun huk runa karuman puririshaspa kamachisqasninman kapuyninta saqejman. Ujman phisqa talento qullqita qusqa, ujmantaq iskayta, ujninmantaq uj talentollata. Ajinata sapa ujman qusqa atisqankuman hina, chaymantataq karuman ripuspa chanta phisqa talentosta hap'iq kamachiqa chay qullqita uj hinatawan mirachisqa. Hinallataq iskay talentota hap'iqpis iskaytawan mirachisqa. Uj talentota hap'iq ri rispa pampata allaytawan chayman p'ampaykusqa patronninpaq qullqintaqa. Patronninkuqa unaymanta kutimuspa paykunamanta cuentata mañasqa. Hinapi phisqa talentosta hap'iq kamachi chimpaykuspa haywasqa uj phisqatawan wiraqochi kay phisqa talentosta quwarqanki chaywantaq kay phisqatawan mirachirqani nispa. Patronnintaq nisqa waliq pacha allinta ruway ruwaq kamachi pisi kaqpi qanta allinta ruwaspa hunt'asqaykirayku kunanqa aswan askhata qusqayki. Patronnikichik kusikuyninwan yaykuy nispa. Chaymantaqa iskay talentosta hap'iqñataq chimpaspa nisqa wiraqochi kay iskay talentosta quwarqanki chaywantaq kay iskaytawan mirachirqani nispa. Patronnintaq payman nisqa waliq pacha allinta ruwaq kamachi pisi kaqpi allinta ruwaspa hunt'asqaykirayku kunanqa aswan askhata qusqayki. Patronnikiq kusikuyninwan yaykuy nispa. Chanta uj talentota hap'iqqa chimpaykuspa nisqa wiraqochi riqsirqayki phiña runa kasqaykita mana tarpuspalla cosechaykita hinallataq hinallamantataq mana t'aqaspalla uqharisqaykita. Chayrayku manchachikuspa hallp'aman p'ampaykamurqani qullqiykita chayqa hap'ikapuy qullqiykita nispa. Patronnintaqri payman kutichispa saqra qhilla kamachi yacharqankichu mana tarpuspalla cosechasqayta hinallatataq mana t'aqaspalla uqharisqayta. Hina kaqtiykiqa bancoman qullqita churarqanki karqa kutimunaypaq qullqiqa interesninwan urqukapunaypaq nispa. Chanta kamachisnintaq nisqa qhichuychik chay qullqi talento 10 talentosniyuqman quychik kapuyniyuqmanqa qusqa kanqa aswan kapuyniyuq kananpaq pisi kapuyniyuqmantaqri pisi kapuyninmanpis qhichusqa kanqa. Hinataq chay ni imapaq allin kamachiytaqa hawa laqhaman wich'uychik maypichus waqay kiru k'arukuytaq kanqa chayman. Kaykama ñawirisunchis. Iglesiapi tiyapuwanchis wakinkuna wawqi masi paykuna profesionales kanku, económicamentepis paykuna qolqemanta sumajta tiyanku, pero wakin wawqi masis mana paykuna allin estudiarqankuchu, pero wakin hermanos jinataj kanku tukuy imaymana wawqi masi kapuwanchis, ah kay wawqeqa mana allin estudianchu, chayrayku payqa jinata tiyan nispa. Wakin wawqestaq paykuna abogados profesionales kanku, profesionniyuq kanku, paykuna allinta tiyanku, sapa ujninkuta qhawarispa mana chaymantachu kasan. Qhawaspa mana chaymantachu kasan ruwanankuqa, Bibliata ñawirispa wakin runasqa reinanku nin. Laqha ukhu pay sonqonku laqhapi kasan nin. Wakin runaspitaq wañuy kasan kawsayninkupi. Ima niyta munan kay? Wañuy kay runaj kawsayninpi kasan. Chay kawsaynin profesional kanpis, sumajta ganan kanpis, pero kawsayninpi pitaq kasan? Wañuy kasan. Jinapi wañuynenqa, jinapi kawsaynenqa wañuypi tukun. Pero wakinkunata Bibliata ñawirispa Diospaj gracian kashan kawsayninpi. Paykunataqa ma qolqen kanchu, jinapis paykuna phutiy kaspa jinanku, pero jinapis kawsayninpi Diospaj gracian kasan. Wakinkunari, wakinkunapiri wañuy kasan kawsayninpiqa. Wañuy kasan kawsayninpi, kay iskay kawsayqa ma kikinchu. Uj kuti pastor niwarqayku, imaynamanta chay jina cuentos paymanta lluqsinri? Paypata bolsapis cuentoyuq kanman jina, sapa kuti payqa uj cuentota apaykachan ñuqaykupaq. Qankunapis wakin kuti uyarinkichis chayta. Payqa nin campopi uj señor tiyasqanta, kayqa autoridad kasqa, chantapis qhapaq kasqa, paypata wawan kasqa. Chayqa k'ata churin karqa. Tatanqa autoridad karqa, chaymantapis qhapaq karqa. Payqa munarqa wawan estudiananta sumajmanta. Qhatispa payta wawanpis pay kikin autoridad kananpaj allin tiyaspa, pero campopi tiyaspari necesitan estudiayta, estudianan tiyan llaqtapi. Tatan kurajña kanpis, pero wawanpi t'ukurispa payqa nerqa llaqtaman kachamurqa estudiananpaj allinta. Tatanpata pay sapan churin karqa, llaqtaman kachamuspa llaqtapitaq chay wawanqa estudiasaspa tatan unquykurqa. Pay kurajña karqa, kuraj kaspa payqa unquykurqa. Ñawpaqta ma celular kaqchu, chiqapunichari? Ma celular kaqchu, imaynamantataq wawanman willachinman karqa wawan karupi kasan. Mana karqachu imaynamantapis wawanman yachachinanpaq tatan unqusqa kasqanta. Hina unquykuspataq tatanqa wañupurqa. Tiempo pasaqtin wawan payqa yacharqa tatan wañupusqanta. Chanta payqa wasinman kutirispa imaraykutaq tatay wañupunri nispa. Pero mana karqachu imaynamantapis wawanman willachinanpaqqa. Jinapis qhawarispa tatan niraq wañusaspa payqa llakikusqa, niraq wañusaspa wawayta qhaway munayman nispa nirqa. Pero wawayqa karupi kasan, llaqtapi kasan mana willachiy atinichu. Runata kachaspapis askha purispa purispa askha tardanqa. Chaypi suyaspa tatanqa wañupurqa nin. Tatanri manchay wawanta qhaway munarqa niraq wañupusaspa. Wawan ni imatapis yacharqachu estudiaspa allinmanta, payqa kutirimusqa. Kutirispa wasinman ima karqari? Tatanqa wañupusqa. Kusisqa kasarqa. Imataq astawan phutiy kasan? Tatan wañupuqtin payqa heredanan tiyan tukuy imanta, wasisninta, hallp'asninta, tukuy imata. Piman chay herenciata qunanku tiyan? Wawanman. Pero wawan maypi kasarqa? Karupi kasarqa. Mana aterqachu wawaman jaywayta tatan chayrayku manchay llakisqa kasarqa. Ah, mayk'achus wawayqa jamonqa nispa, imaynata kayta ruwasajri nispa jina t'ukurisarqa. Chantapis tukuy herencianta tatanmanta payqa jaywasqa ujnin kaj kamachin wasinmanta chay askha siervosnin karqa chaymanta ujnin kajman jaywarqa. Ujllaman jaywarqa. Chantataq wawanpaq uj testamentota saqerqa. Chaypi imataq qhelqarqa? Waway, qanqa chamunki wasiman kutirimunki. Kay testamentota qhawarispa manaña ñuqa kaypichu kasaq nispa. Testamentoyta qhawanki chayqa ñuqa qanpaq saqeni uj heredadta nispa. Tukuy imamanta tukuy ima kapuwasqaymanta qanqa ujllata ajllayatinki nispa. Pay jinata qhelqarqa testamentopiqa, chanta payqa wañuporqa. Wawan chayamunankama tatanqa piman jaywarqa? Uj siervonman wasinmanta, cuidananpaj, qhawapunanpaj tukuy imanta. Qankuna chayta qhawariychis wawqe masis, tatan qhapaj karqa, chantapis autoridad karqa, tukuy iman tiyaporqa. Jinamanta ima uj siervoman payqa tukuy imata saqerqa, testamentojpitaj pay qhelqarqa wawanpaj ujllata ajllayatinki nispa. Imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis, imaynataq chay tatan kasanri? K'acha tatachu kaspa jina? Jinata tatan ruwarqa, ujllata ajllayatinkichis autotachus, wasitachus, jallp'atachus, pero ujlla ajllanan karqa. Imaynata wawan t'ukurenqa chayta qhawaspa? Wawanqa chayaspa chay mensajeta ñawirerqa, Tatay, imaraykutaj ujllata ñoqaman saqewankiri? nispa. Ñuqa ujllata ajllanay tiyan, ñuqa necesitani kayta jaqayta nispa, pero jinapis ujllata ajllasqa. Wawanqa chay testamentota ñawirispa manchay quejakorqa. Tatayqa sajra nerqa. Tukuy imata jaywaspa chay siervonman, ñuqapajtaj jayk'ata saqerqari? Ujllata nin. Wawan chay testamentota qhawaspa waqayta qallarerqa, tatayqa sajra nispa. Imaraykutaj tatayqa jinata saqen, astawan payqa munakun chay kamachinta ñoqamantaqa nispa, manchay waqarqa chay wawanqa chayta qhawarispa. Chanta payqa t'ukurerqa, kunan imata ajllasaj nispa. Ujllata ajllanay tiyan nispa. Kayta chay jallp'a ajllay munani, chay wasitapis ajllay munani, cheqapunchari. Pero payqa ajllay atinchu tukuy imata? Payqa chayta qhawaspa waqarqa. Manchay quejakusharqa payqa ma entiende aterqachu. Ma entiendenichu tatayta nispa, imaraykutaj jina tatay ruwanri nispa, ñoqapaj ujllata saqesqa ma entiendepay aterqachu. Llojs payqa machana wasiman llojserqa machaj, imapaj rerqa? Chay llakiyninrayku payqa rin. Chay nanayninta ma entiende aterqachu, chayrayku payqa tomasarqa. Sapa p'unchay tomasarqa, tatayqa sajra nispa. Imarayku jina tatay ruwan nispa, makinpi ima karqari? Testamento chaypi kasharqa. Sapa kuti ñawirispa testamentotaqa waway ujllata ajllay atinki nispa. Sapa kuti chayta qhawarispa sonqon sonqon nanaj. Jina chayrayku payqa machaspa machaspa tiyaj. Machaspa tatanpaj amigonta mask'arqa, ma entiende atinichu tatayta imaraykutaq jina saqewan nispa. Jinata tatanpa runa masinpajman rerqa, arí nispa. Mana entiendenichu tatayta nispa. Tataypata tukuy iman tiyan, pero tukuy chayta chay esclavoman saqespa ñoqaman ujllata saqewan herenciataqa nispa. Tatayqa manchay sajra entiendey atinichu, mana sino tataychu kaspa jinan nispa nisarqa. Chayrayku ñoqa tomasani nispa kasarqa. Tatanpaj amigontaj payman nerqa, A ver chay testamentota qoway nispa mañarqa. Paypis ñawirerqa, imana qhelqasqa kasarqa chaypi? Munasqa waway nispa. Tukuy herenciaymanta qanqa ujllata ajllayatinki nispa. Cheqapuni chayri? Qan chayta ajllanki chayqa, ñoqa chay esclavoyman tukuy imata jaywani nispa. Chayta ñawirispa tatanqa allin kaj tata kaspa jina. Tataykiqa sumaj yachayniyoj nerqa. Pero wawanqa ma entiendey aterqachu. Imaraykutaj allin kaj tata kanmari? Ñoqa ujllata ajllay atini nispa ma entiendey aterqachu. Chay tatanpaj runa masintaj nerqa, Qhaway kay testamentota nispa. Kay testamentota ñawirispa kaypi kasan tataykej sonqon nispa. Tataykeqa manchay qanmanta llakikuj. Niraj wañusaspaqa ma tukuy imata qoyta munasorqa. Pero mana willasuy aterqachu, ma celular karqachu, ma teléfono karqachu. Suyanan karqa, suyanan karqa. Pero wawantaj ma kutirimunchu chayrayku ñoqa wañusaj chay imata ruwasaj nispa. Ñoqa tata kaspataj q'alata tukuy imata jayway munani nispa. Pero ñoqa wawayman qosaj chayqa testamentota qhelqasaj tukuy imayta wawayman qospa maypi wawan kasarqa? Karupi wawanqa kasarqa. Wawanqa dueño kanpis jinapis karupi kasan chanta tatan wañupun. Ima kashan chanta? Wasiqa ch'usaj, mana kanchu dueño tukuy karupi kasanku. Esclavos, siervos runaspis imata ruwankumari mana dueño kajtin aprovechankuman. Aprovechankuman wañusqanta qhawaspa imaynata aprovechankumari? Tukuy imata apakapunkuman karqa. Wawan chayamojtin ma imapis kanmanñachu. Tukuy chayta tatan t'ukurerqa. Ah, waway chayamunankamaqa kayta pi qhawanqari qhawananku tiyan nispa. Paykunajtapis kanman jina nispa. Chaypi payqa t'ukurispa qhelqarqa. Tukuy imata jaywaspa kay siervojtaqa astawan munaykunasnin tiyan wakinkunamanta. Astawan munanqa nispa. Chay siervoman tatan jaywaspa qanpata tukuy imay nispa nerqa. Allinta qhawanki nispa. Qanpata kayqa nispa. Chay siervo uyarispa ama saqewaychu tiyan wawayki nispa, wawayqa karupi kasan nispa nerqa. Qanpata kay tukuy kayqa nispa. Ah, ñoqaypatachu kayqa nispa, ah, allin nispa qhawarqa. Pero jinapis waway chayamunqa paypa ujllata saqesani. Payqa ujllata ajllakonqa tukuy imamanta nispa nerqa. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Ah, chay kamachenqa manchay kusisqa kasharqa tukuy kay ñoqaypata nispa. Sut'iyaymantapacha payqa sayarispa chay chajrastapis qhawarispa tukuymanta payqa sumaj llank'asharqa. Jinamanta wawan chayarqa, wawantaj chay testamentota qhawaspa waqarqa, ma entiendey aterqachu. Pero chay tatanpaj amigonqa yacharqa tatanpaj sonqon imaynachus kasqanta, imaraykuchus jina ruwasqanta. Qanqa ajllay atinki ujllata nispa. Kayqa manchay jatun nispa, kayqa tataykej sonqon nispa. Qhaway atinchu tatanpaj sonqanta? Ujllata chaywana karqa tukuymatachu? Tatanpaj sonqon imayna karqa? Imaraykutaj testamentopi kasarqa ujllata ajllananri? Tatan ajllayta munan, tatanqa tukuy imata jayway munarqa. Mana sino kayta allin entiendesanchischu, entiendechikunichu. Tatanpaj sonqonqa tukuy imata jaywayta munan wawanman, ujllata jayway munan. Ujllata jayway munan. Tatanpaj sonqon imaynataj kasari? Confundikunkichis wawqe masis? Tatanpaj sonqonqa tukuy imata qoyta munarqa wawanman. Mana chayqa wawan mana entiende aterqachu. Ah, chay testamentopi payqa chay testamentopi payqa munarqa churayta wawanpaj sutinta. Pero chay testamentopi churarqa waway ujllata ajllanki nispa. Ah, chay siervota chay siervota ajllanki chayqa tukuy ima kapusqanpata siervojta ñuqaypata nispa. Amén. Amén. Kayta entiende atinkichu chay tatanqa sumaq yachayniyuq cheqapunchari. Payqa t'ukurispa, ah, chayta uyarispa tatayqa cheqatapuni manchay chay qhawaspa chayta entiendespa payqa manchay kusisqa kasarqa. Pero manaraj entiendespa tatan imaynatachus ruwasqanta payqa askha quejawan rimasarqa tatanpaj contranpi. Chay kikin testamentolla kasanpis chay wawanqa chayta ñawirin, pero tatanpaj amigo ñawirin. Tatanpaj amigo ñawirin chayqa kusisqa churakun, kayqa hatun bendición kaspa kan. Chay wawantaj ñawirispa llakisqa kasarqa. Chay testamentolla kanpis chayta ñawirispa wawqemasis ujinataj kikillantataj qankunapis jamunkichis iglesiaman. Iglesiaman jamunkichis kanpis Diospaj palabranta uyarisankichis, kay palabrata uyarisankichis, pero pichus kayta uyarispa mana entiendenkuchu allinta. Chanta kay salonmanta llojsispa wañuy chaypi muyuykachasan. Laqha ukhuypi kasan kawsayninqa. Wakinkunataj kay palabrata uyarispa sumaj entiendenku. Kayta allin entiendespa imataj kawsayninkupi kasan? Diospaj gracian. Imaynata kayta qhawarinkichis qankuna sumajmanta punchi kasan? Sumaj qhawarikun, eh? Ari, payqa uj siervota ajllarqa. Ah, siervo tataypa testamenton nejta ñuqa ujllata ajllanay tiyan nispa. Payqa manchay kusisqa kasarqa. Wasipi, autopi, lotespi, tukuy imapi ñuqa ajllasqayki, ñuqa ajllasaq ujta. Mayqenta ajllasaqri? Qanta ajllasqayki nispa nerqa. Chay siervotaj qan ñuqaypata kunan kanki nispa. Chay siervota tukuy iman karqa? Tukuy iman karqa. Chay siervowan tukuy ima jamun, jamun jallp'a, wasi, waj esclavos tukuy ima kutirin payman. Jinata tatanpa sonqonta entiendespa chay wawanqa manchay kusiypi tiyarqa. Jinata pastor cuentawayku, imaynata qankuna qhawarinkichis kayta? K'acha kaspa hinan, eh? Kikillantataq wawqi masis. Kay cuentoqa sumaq kaspa hinan, eh? Kikillantataq kawsayninchispipis wakinkuna entiendespa Diospaq sonqonta tukuy hamunku. Imaynatachus parlanchis Diospaq gracian kawsayninchispi kasan. Pero wakinkunari wañuyllapi kasanku, llakiypi kasanku, kawsayninpi tukuy ima mana allinchu kasan. Mayqenta kasan diferencia? Chay wawan hina chay testamentota qhawarispa waqan, quejakun, chantapis riman tatanpaj contranpi. Pero tatanpaj runan masinchikta qhawaspa, ah, kayqa sumaq kasan, kayqa gracia nispa, kayqa bendición nispa nin. Romanos librota qhawarisun. Phisqa t'aqapi, Romanos phisqa t'aqapi 12 chijllayninta qhawarisun. Romanos phisqa t'aqapi 12ta tukuy tarinkichis ñawirisaj. Uj runanejta jucha kay pachaman yaykumorqa, jucharaykutaj wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa, tukuyninku juchallikusqankurayku. Kaypi niwanchis kawsayninchispiqa imaraykutaj wañuy kasan kawsayninchispi chay kaypi nisawanchis. Kay Romanos phisqa t'aqapi 12 ñawirispa uj runanejta jucha kay pachaman yaykumorqa, jucharaykutaj wañuypis tiyan. Imata ima niyta munawanchis? Qallariyninpi mana karqachu kay pachapi, kay pachamanta parlaspa kay jallp'amanta parlasanchis, kay pachapi ñuqanchis tiyanchis, kaymanta parlaspi tukuy runasmanta parlasan. Kaypi nisawanchis, wañuyqa imaynamantataq kawsayninchisman yaykun? Laqhayay imaynamanta kawsayninchikman yaykun? Jinamanta chay huchanejta kawsayninchis t'unasqa kasan. Imaynamantataq hucha yaykurqari kay pachaman? Hinachu qillqasqa kasan? Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa nin. Uj runanejta hucha kay pachaman yaykumurqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa. Tukuyninku huchallikusqankurayku. Adán nejta, Adanmanta kaypi parlasawanchis, Adán nejta hucha yaykurqa kay pachaman. Pero chay Adán nejta kay huchaqa kay pachaman yaykun. Chay hucha yaykujtin imaynata llank'arin? Khuskanimanta ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa. Chay hucha kawsayninchisman yaykun, hinanejta wañuy chayun kawsayninchisman. Fracaso, sufrimiento, condenación ima. 13 chijlayninpi. Manaraj ley kasajtin, ñapis hucha kay pachapi karqaña. Maypichus ley mana kanchu chaypi runaqa mana huchachasqachu. Imaniyta munan kay imaniyta munan kaypi? Niraj ley kasajtin, imaniyta munan ley? Ma suwankichu, ama llullakunkichu, ama adulterankichu, chay leyes kasan, chay kamachinas Diospata kasan. Niraj leyta hap'isaspa, ñuqanchis leyta hap'inchis leyman Moisés nejta Monte Sinaíman Dios Moisesta wajyarqa. Chay estudiantes Bibliamanta paykunaqa niraj Jesucristo chayamusajtin kay pachaman niraj Jesucristo hamusajtin uj waranqa tawa pachaj 91 watapi chay Sinaí urqupi payqa kay kamachinasta hap'irqa. Pero kay phisqa t'aqapi 13 chijllayninpi imaynata niwanchis? Manaraj ley kasajtin ñapis hucha kay pachapi karqaña. Maypichus ley mana kanchu chaypi runaqa mana huchachasqachu. Mana ley kajtin imaynata runata huchachankumari? Kay Boliviapi wakin kuti callepi purispa q'aparin, chaypi hisp'anku callepi wakin esquinata pasaspa q'aparin. Wakin kuti chaypi necesidades ninkuta ruwanku. Coreapi maynejpipis hisp'anku chay imaynataqri? Coreapiqa tiyan cámaras, fotosta urqhun. Qanqa chay niqpi, chay ñanpi, chay calipi, chay phanipi qanqa hisp'arqanki, kunanqa $100 multaykiqa nispa, hinata multachanku. Ley niqta hina ruwanku. $100 mana pagan chayqa carcelman yayku, chayrayku chayta allinyachinan tiyan. Chay artículo tiyan. Chay leyqa hinata huchachan. Mana ley kajtinri, kay Boliviapi chay ley kanchu? Runamasi domingo p'unchaypi 15 phani tarde khusawkhayaypi qanqa hisp'arqanki nispa foto urqhuspachu multata mañan? Mana mana ley kanchu, chayrayku askha runas hisp'anku hinata. Mana huchachankuchu runastaqa. Pero ley kajtinri huchachan. Chayta nisan, chayta entiende atinkichis? 13 chijllayninpi. Niraj mandamientota hap'isaspa Moisespa tiemponpi mana ley karqachu, mana artículos karqachu runasta huchachanankupaq. Hinapis hucha karqa nin 14pi. Chaywanpis wañuyqa atiyniyuq karqa Adanmanta Moiseskama. Ajinallatataq wañurqa ajinallatataq wañuyqa atiyniyuq karqa mana Adán hina huchallikuqkunamanpis. Adanqa rikch'akun pichus hamunan karqa chayman. Adanmanta Moiseskama imaniyta imayna kay kasanri? Adanmanta Moiseskama mana Adán hina huchallikurqankuchu. Mana Chaywanpis wañuyqa atiyniyoj karqa Adanmanta Moiseskama. Ajinallatataj wañuyqa atiyniyoj karqa mana Adán jina juchallikojkunamanpis. Adanqa Adanman rijch'akun, pichus jamunan karqa chayman. Ima niyta munawanchis? Adán nejta jucha yaykun kay pachaman. Kay Adán nejta ñuqanchisman parlawanchis uj runa jamunanmanta. Uj runa nejta kay jucha yaykun, jucha kay pachapi kawsayninchisman chay runa nejta yaykun. Chanta chay wañuy reinan. Ima niyta munan reina, reinairi? Mana munanchu kanpis juchallikuyta, chayqa reinan. Kallpachakun, qhatatin. Chay reinopiqa uj rey tiyan. Mana munanichu kanpis tiyan rey, chayta ruwan. Kawsayninchispipis kikillantataq mana sufriy, mana juchallikuy munanchu, pero reina chay wañuyqa reinasan. Juchallikun, llullakun, phiñakun. Qankuna munankichispi manapis chaytaqa? Imata ruwankichis? Qankuna nichu chiqninkichis? Manachu qankuna chiqninkichis wajkunata? Qankuna quejakunkichischu manachu? Ah, pastor Andrés imarayku hina dirigisan? Rimarinkuchu manachu? Thutunkuchu manachu wakinkunapaq? Mana munanchischu kanpis? Ah, reinan nin. Imatataq reinan? Wañuy. Kunan paqarinpipis puñuy wakinkunapi kasan. Uyariy munanku kanpis, pero hina puñuykachasanku, puñuy, samay, nispa. Mana munanchischu kanpis chay jucha yaykusqanrayku reinan nin. 14yojmanta parlarinchis, chaywanpis wañuyqa atiyniyoj karqa. Hinata niwanchis, Adán kikin uj runa jamunqa nin. Chiqapunchari? Chay runa nejtataj graciata qowasun ñuqanchisman, hina nisawanchis. Génesis librota mask'arisunchis. Génesis iskay t'aqapi mask'arisun. Génesis iskay t'aqapi qhawarisun. Kaypi niwanchis runata ruwaytawan Diosqa Edén jallp'aman, Edén huertaman yaykucherqa. Tukuy ima necesidadesninta runaspataqa Dios junt'an. Chantaqa runa alaban graciasta qon Señorman. Hinamanta iskaymanta iskay purispa kusisqa kaspa chaypi Adanman Diosqa parlan. 17yojpi tarinkichischu? Allin kajta mana allin kajta yachanamanta sach'aj poqoyninta amapuni mikhunkichu. Chay sach'aj poqoynintachus mikhunki chayqa wañunki nispa. Dios uj p'unchay Adanta wajyaspa parlarqa. Qanqa atinki mikhuyta tukuy jallp'asmanta kay huerto Edenpi kasan chaykunata. Chayrayku ñuqa ruwani naturalezata qan chaymanta sumaq mikhurinaykipaq. Pero chay huerto sach'a chawpipi kasan chayta mana mikhuy atinkichu nerqa. Chay jallp'amanta mikhunki chayqa imataq kanqari? Imayna kanqa? Chiqatapuni wañunki nin. Chiqatapuni wañunki hinata nisan, hinata Dios parlarqa. Chay Diospa palabranejta ñuqanchisqa qhaway atinchis. Imata qhaway atinchis? Diosqa mana munanchu Adanpaq wañunantaqa. Adán wañuyta munan, munanmanchu karqa Adán wañunanta chayqa Adán mikhuy nispa niman karqa. Pero paypi chiqatapuni mikhun, chay poqoyta mikhunki chayqa wañunki nerqa. Kunanpis Dios manchay munan mana sufrinanchista. Adantapis nerqa, qan ñuqawan khuska kanki chayqa ñuqa yanapasqayki khuska purisun nispa. Jinamanta ñuqanchis Diospa sunqu qhaway atinchis. Wakin wawqi masis iglesianchisman chayamuspa Wakin palabras ma entiendey atinichu. Dios saqerqa nin. Dios saqen ñuqa sufrinayta ninku. Chay palabraqa mana allinchu kasan wawqe masis. Kaypi Dios Dios saqerqachu Adán wañunanta? Dios munarqachu? Hermanos, qankuna ñawirispa imaynata kayta qhawankichis? Diosqa mana munanchu Adán wañunanta. Charayku parlasan Adán. Sichus chay poqoyninta mikhunki chayqa wañunki nispa. Mana charayku Dios munarqachu wañunanta. Entiendey atinkichischu chaynejta wawqe masis? Charayku iglesiapi wakinkuna ima llakiykunas paykunaman chayan, phutiykunas chayan. Dios saqen nisanku. Dios saqen hina kananta nisanku. Dios saqerqachu kay hina kananta? Sufrinaykichista? Diospa sonqon mana saqenchu. Imaraykutaq Adán sufrirqa? Kay kinsa t'aqapi qhawarisun. Kinsa t'aqapi uj chislayninta. Katariqa may hina yuyasapa karqa. Tata Diospaj tukuy monte animalesmanta ruwasqasninmanta nisqaqa. Chanta payqa warmita taporqa, huertapi kaj tukuynin sach'aspa poqoyninta ama mikhunkichejchu, nispachu Diosqa nisunkichej nispa. Warmitaj kuticherqa, atiyku mikhuyta tukuynin sach'aspaj poqoyninta, huerta chawpipi kaj sach'allamanta Diosqa niwayku amapuni mikhunaykuta, ni llojchirinallaykutapis. Chaymantachus mikhunkichej chayqa wañunkichej niwayku. Kaypi supaywan warmiqa Katariwan parlasan, eh? Pero Katari Katariqa supaypaj llanthun kasan. Chayta yachankichischu hermanos? Supayqa pipaj pipi llank'an? Chay chay Katariqa imaraykutaq supay Kataripi llank'an? Imaraykutaq Kataripi supay llank'an? Kikillantataq wawqimas supay pipi llank'an? Kaypi nin yuyaysapa nin. Ima imaniyta munan? Ah, waj runaswan qhawarikuspa astawan yachayniyuq kani nispa. Astawan k'achitu ñuqa kani nispa. Astawan sumajta ñuqa hayt'aykachani pelotata nispa. Astawan allinta takirini ñuqa wajkunamanta nispa. Kay runapi supayqa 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 jasa ch'awkiyan runastaqa. Kunan paqarin qankunapipis chay katari jina sumaj yuyayniyoj kaspa jinankichis, jinamanta supay qankunata ch'awkiyasunkichis. Kikillantataj kaypi katari ch'awkiyasqa karqa. Imanita, imanintaq katari warmita? Imaraykutaq warmiman qayllaykorqa katari? Génesis t'aqapi ñawirispa Dios chay sach'aj poqoyninta mana mikhunkichischu nispa nerqa, mana chaypi warmi kasarqachu. Cheqapunchari? Chaypichu warmi kasarqa? Mana chaypichu warmi kasarqa. Adanman parlaspa chanta a ñuqa yanapasqaykichis nispa. Chanta payqa ruwarqa warmita. Pero imaraykutaq katari warmiman qayllaykurqa? Imaraykutaq mana Adanmanchu qayllaykurqa? Imaraykutaq qankunata tentasunkichis? Jesús 40 p'unchayta ayunarqa. Hayk'a kutitaq tentarqa? Kinsa kutita. Chantá riporqa. Jesusta mana atipay aterqachu, ma ch'awkiy aterqachu. Chayrayku supayqa riporqa nin Jesusmanta. Jesustaqa ángeles atenderqanku. Supay qankunatapis tientasunkichis manachu hayk'a kutita tentasunkichis? Kinsa kutita? Khuskachu tiyasankichis sapa p'unchay? Qankunaqa sapa p'unchay sino khuska kashankichis. Chayqa jasa qankunapaq kasan. Mana atikun chayqa payqa karunchakun. Pimanta pay ayqekun? Jesusmanta ayqen. Jesusqa palabra niqta payta atipan. Palabra kanan tiyan. Palabrata riqsinanchis tiyan. Pero chay warmi hina payqa mana uyarirqachu qosanpaq nisqanta. Qosan payman nirqa kanpis munasqa yachankichu? Dios niwan chay Eden huertopi tiyan sach'as. Chay yachanamanta sach'aj poqoyninta ama mikhunkichu nispa, chaymantachus mikhunki chayqa wañunki nispa niwan Diosqa nin. Warmi chayta uyarerqachu? Warmiqa katariman kutichispa imata nerqa? Warmi Diospa palabranta sumajtachu rejserqa manachu? Allintachu yacharqa manachu? Yacharqa kanpis. Kaypi qhawariychis imaynatataj katarita kuticherqa warmi? Kay iskay chijllayninpi warmitaj kuticherqa, Atiyku mikhuyta tukuynin sach'aspa poqoyninta. Kinsa chijllayninpi nin, Huerta chawpipi kaj sach'allamanta Diosqa niwayku amapuni mikhunaykuta. Kaykama kikin Diospaj palabranman nisan. Kaypi allinta yachaspa hinan. Ni llojchirillanki ni llojchirillanallaykichispis kanchu nispa. Kaypi ujinaña Diospa palabranman llijch'akun pero kaypi ujinayarpayaña. Kikillantataj qankunapis wawqe mas qankuna jamunkichis iglesiaman uyarinkichis palabrata pero chay warmi kikin mana Diospaj palabran jinachu kasan chayta entiende atinkichis wawqe masis rijch'akun parlan kikin kaspa jina mana cheqachu kasan warmipis uyarin Diospaj palabranta kanpis qosannejta Adannejta mana cheqachu kasan supay chayta yacharqa ah kay warmiqa mana sumajtachu yachan palabrata mana cheqachu kasan nispa chayrayku warmita imanin tawa t'aqapi nin Ñawirisumanchu tawa chijayninta? Kataritajrí warmita nerqa, chayqa mana jinachu, mana wañunkichejchu. Imaynata nerqa? Mana jinachu, mana wañunkichejchu nerqa. Jinata supayqa parlan. Mana jinachu, mana wañunkichejchu nerqa. Tukuy juchallikunku, mana imapis kanqachu nerqa. Diospi creespa juchallikunku, waj wawqepis juchallikun nispa, mana palabra kanchu sonqonpi. Mana Diospaj sonqowan ujllachu kasan. Supayqa ch'awkiyan fas. Dios parlarqa, mikhunkichis mana wañunkichischu nerqa Dios paykunaman. Dios paykunata uyarin. Chay mikhunkichis chay p'unchay chayqa wañunkichis nerqa. Supay imatataj kunan nin? Mana wañunkichischu nin. Chanta Sojta t'aqapi qhawarisun. Warmeqa sach'ata qhawarerqa, mikhunanpaj jina moq'eyta jinallataj, chayta mikhuspataj imatapis yachananpaj jina kasqanta. Ujnin poqoyninta p'itispataj mikhuykorqa, qosanpajpis qosanmanpis jaywarqa, paypis mikhullarqataj. Payqa chay sach'ata qhawaspa, katarimanta ñawpajta uyarispa, supay payta ch'awkiyarqa, mana wañunkichu nispa, mikhunki chayqa Dios jina kankichis nispa. Dios chayta uyarispa mana wañusajchu, kikin Dios kasaj nispa. Chayrayku payqa mikhorqa. Chayta mikhuspataj piman jaywarqa? Qosanman jaywarqa. Chayrayku askha wawqe masis juchallikunku kanpis wajman ah kayqa allin cosa nispa nin. Juchallikuspa kayqa allin nisan. Jinamanta ch'awkiyasqa kanku supaynejta. Kaypi warmi llojsin. Imatataj niyta munaykichis wawqe masis? Romanos phisqa t'aqapi. Chayrayku juchaqa runasman yaykorqa uj runanejta. Kaypi niwanchis, uj runanejta jucha kay pachaman yaykumorqa, jucharaykutaj wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa tukuyninku juchallikusqankurayku. Adannejta nisawanchis kaypeqa. Qallariyninpi kay juchaqa jawapi karqa, mana ñuqanchis, mana kawsayninchispichu, mana sunqunchispichu kasarqa. Pero uj runanejta juchaqa Diospaj palabranta qhesachaspa, Diospaj palabranta sarurpayaspa, supaypaj rimayninta payqa uyarerqa, chayta uyarispa arí nerqa. Jinamanta payman yaykorqa, jinamanta paynejta kay pachaman yaykun juchas. Chanta chay juchasqa reinayta qallarerqa kawsayninchispi. Ima niyta munan? Manam juchallikuy munanichu kanpis, pero payqa reinasan kawsayninchispi. Jinamanta wañuyqa kawsayninchisman yaykun, laqha ukhuman yaykun, chantapis condenación chayamullantaj, ñak'ariy chayamun, chaymantapacha chayqa reinayta qallarin kawsayninchispi. Romanos phisqa t'aqaman kutirisun. Romanos phisqa t'aqapi chunka phisqayoj chijyayninpi. Chaywanpis Diosqa qowas qowasqanchej regalonqa mana Adanpa juchan jinachu. Sichus uj runa juchanrayku askhas wañorqanku, chayqa astawanraj ashkhaspaj Diosqa qhasilla k'acha yanapaynenqa aswan jatun regalonqa ashkha runasman qhasilla chayan uj runaj qhasilla k'acha yanapayninrayku, chayqa Jesucristo. Diosqa mana munarqachu pay sufrinanta cheqapunichari wawqe masis. Jinapis Adanqa munayninnejta qhesacharqa Diospa palabranta. Chanta jap'erqa. Imata jap'erqa chanta? Imata jap'erqa? Kunta parlasanchis, sí? Imata jap'erqa? Imata arí nerqa pay? Adán Evawan imata jap'erqanku? Ah, supaypaj rimayninta. Astawan munaspa supaypaj munayninta. Ah, supayqa munarqa mikhunankuta mana wañunkichikchu nerqa, mikhuychis mikhuychis nerqa. Chayqa supaypaj deseon kasan. Kikillantataj Adán chayta arí nerqa. Supaypaj munayninta, supaypaj sonqonta payqa jap'erqa. Jinamanta ujlla ruwakorqa supaywan. Chaypitaj wañuy qallarerqa, reinayta qallarerqa kawsayninchispi. Chay Adán nejta, chay jinata nisawanchis kaypi. Chunka phisqayoj chijllanipi ñawirispa kikillantataj nin. Kay Kay Diospaj qhasilla k'acha yanapaynenqa aswan jatun regalontaj ashkha runasman qhasilla chayan. Uj runa qhasilla k'acha yanapaynirayku chayqa Jesucristo kasan. Jesucristo ruwan ñoqanchis gracianta jap'inanchispaj. Kay Romanos phisqa t'aqapi imatá parlasawanchis? Iskay runasmanta kaypi parlasawanchis. Uj runa nejta Adán nejta jucha kay pachaman yaykun. Chay juchaqa nejta wañuy yaykun kawsayninchisman. Kikillamantataj uj runa nejta Jesucristo nejta jamuspa pay imata ruwan? Jesucristo nejto gracian chayamun kawsayninchisman. Qankuna maypi kasankichis imata ruwasankichis? Imata ruwankichis qankuna? Qankunaqa uyarispa kayta imata ruwankichis? Chayta kaypi nisawanchis. Chunka qanchisniyojta ñawirisun. Uj runa juchanraykulla wañuy atiyniyoj karqa. Jesucristo ruwasqanrí aswan atiyniyoj. Tukuy pichus Diospa qhasilla k'acha yanapayninta cheqan kaynintawan jap'ejkunaqa mosoj kawsaypi atiywan kawsakonqanku. Uj runaqa chayqa Jesucristo. 18-niyojpi. Ajinata uj runa juchanraykulla tukuy runas juchachasqa kanku. Ajinallatataj Jesucristoj cheqan ruwasqan tukuy runasta juchachasqa kaymanta kacharichin, kawsayta qon. Adannejta Adanmanta kaypi parlasawanchis, no? Uj runa juchanraykulla tukuy runasqa juchachasqa kanku. Palabrata qhesachaspa Diospa sonqonta saruykachaspa payqa supaypaj nisqanta jap'erqa. Supaypaj munayninta payqa ruwarqa. Chayta kaypi nisawanchis. Chayrayku wañoyqa qallarin reinayta kay pachapi. Chayrayku tukuy runas imay kawsayta apaykachanku. Wawqe masis. Imayna kawsayta paykuna apanku? Wañuy kawsayta. Imarayku paykunaqa reinanku chay kay 18-niyojpi imata niwanchis? Kikillantataj uj ajinallataj Ajinallatataj Jesucristo cheqan ruwasqan tukuy runasta juchachasqa kaymanta kacharichin, kawsaytataj qon niwanchis. 19-niyojpi khuska ñawirisun tukuy. Uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas juchayoj rikurenqanku. Ajinallatataj uj runa kasukusqanrayku askhas cheqan runapaj qhawasqa kanku. Amén, wawqe masis, Bibliapi kaypi niwanchis, askhas askhas yuyay yuyaykachanku, imaraykutaq kay hina saqra imas tiyan kawsayninchispi huchallikuspa sufrinku nispa. Imaraykutaq kay kasanri? Uj runa nejta Adán nejta kay huchaqa yaykun, wakinkunapis watuykachanku, pastor Llullakuy suwakuyqa nichu chay jucha nispa watuykachanku wakinkunaqa. Kaypi nisawanchis cheqa kaj juchaqa uj runa imaynatachus ruwarqa, imata ruwarqa Adán? Payqa saruykacharqa Diospaj sonqonta, chanta pay imata jap'erqa? Imata jap'erqari? A supaypaj munayninta. Chayta kaypi nisawanchis. Payqa chayta jap'erqari nerqa su, supay reinananpaj kawsayniypi. Y supay kawsayniykichispi reinaspa, imaynata kasan wañuy, a desordenasqa kasan. Imata gustan payman? Uj librota ñawirispa primariamanta a reino sup, su, khuchispata reinon imaynata kamari? Khuchis khuchispaj kawsaynin chay reino imayna kanmanri? Reynenqa khuchis reinon imaynataq kanman? Khuchisllataj reinonpi kanqanku. Imarayku jina kanqari? Pero uj llimphu runajta reinon imaynataq kanmanri? Imayna reinon kanman? Llimphu kanqa cheqapunchari. Chayta supayqa jap'erqa chay munaykunasta, supaytaj jinata reinaspa kawsaynenqa wañuy, chayta nisawanchis kaypi. Kay 19-niyojpi uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas juchayoj rikurerqanku. Adanmanta kaypi parlasllawantaj. Ajinallatataj uj runa kasukusqanrayku A wakinkuna juchasapa kani nispa, imarayku juchasapa kasqankuta nisanku? A ñuqa llullakuni, juchallikuni, jinamanta parlasan kaypi. Kay kay cheqachu kasan manachu wawqe masis? Mana cheqachu kayqa wawqe masis. Imaraykutaq juchasapa kanini? A juchasapa kasqanraykuchu? A chay supaypaq munayninta jap'ini ari nini nispa nisanku. A supaymanqa gustan, ima gustan supayman? Ima gustanri? Llullakuy, suwakuy, chejniy, tukimata t'unay, ñak'ariypi kay, jinamanta wañuy. Chayrayku payqa Kaypi niwanchis kay uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas juchallikuyoj rikurerqanku. Ajinallatataj uj runa kasukusqanrayku ashkhas cheqan runapaj qhawasqa kanku. Jesucristoqa Diospaj munayninta junt'aspa cheqan runas ruwawanchis. Chayrayku kunan paqarinpi juchasapa kay cheqan kay pimanta kasan? Pimanta kasan kay? Adanmantachu kasan Jesusmantachu? Ñuqanchisqa juchasapas karqanchis. Ñuqanchismanta hawapi mana yachaspa ñuqanchisqa juchallisqaña paqarikurqanchis. Adán niqta chay Adanqa Diospa sunqunta qhisachaspa payqa hap'irqa supaypaq munayninta. Kikillantataq wawqimasis justo kaypis kunan paqarin kaypi parlarispa pimantataq kay kashan? Mana ñuqanchismantachu chiqan runas kananchispaqqa. Chiqan runas llimphu kayqa kasan uj runa uj runamanta. Imayna sutikun kay runa? Jesucristo. Ajinallatataq uj runa kasukusqanrayku askhan chiqan runaspaq qhawasqa kanku wawqimasis. Jesucristo Jesucristo Diospaj munayninta junt'asqanrayku Jesucristo wañuynin niqta ñuqanchisqa chaypi payqa llimphuchan tukuy juchasninchista jinamanta tukuy juchasninchista pampachan. Kunan paqarinpi imaraykutaq chayta parlanchis? Uyarispa kikillantataq Dios parlan Adanman. Chay tukuy sach'asmanta mikhuy atinkichis, pero chay sach'a chay allin mana allin poqoyninmanta chaymanta mana mikhunkichis. Mikhunkichis chayqa wañunkichis nin. Chaypi Adanqa uyarispa Diospaj palabranta hap'ispa kusisqachu kusisqa kanman karqa allin tiyanman karqa Dioswan. Pero Adanqa qhisachaspa Diospaj palabranta hap'irqa supaypaj munayninta. Kikillantataq wawqimaskunanpis ñuqanchis uyarinchis Jesucristo niqta Jesucristo niqta justos kanankuta. Chanta Jesucristo wañunña hinamantapis tukuy juchasninchista llimphuchan. Kunan paqarinpi qankunaqa kayta uyarispa imata ruwankichis chanta? Adán hina ari nispa chaypi chiqan runas kankichis nin. Diospaj ruwayninqa chayta ari nispa hap'ispa ñuqanchisqa ñuqanchispaq ñuqanchispata ruwayninchispas kanman hina Jesucristota hap'ispa Jesucristo hina wañun juchasninchisrayku Jesucristo wañuynin niqta ñuqanchisqa justos llimphus kanchis kunan paqari qankunapis chay sunqu Diospata Diospaj palabranta hap'ispa qankunapis hap'inkichis. Imata hap'inkichis? Diospaj gracianta. Kaypi ujnarpi ñawirisun. Chunka qanchisniyuqpi uj runa jucharaykulla wañuy atiyniyuq karqa. Jesucristo ruwasqanri aswan atiyniyuq tukuy pichus Diospa qhasilla k'acha yanapayninta chiqan kaynintawan hap'iqkunaqa mosoq kawsaypi atiywan kawsakunqanku. Uj runarayku chayqa Jesucristo. Ñuqanchis hayk'aq kaytanachis Señor Jesucristo niqta chayamun gracia, salvación. Kunan paqarin uyarispa imaynata qhawarinki kayta entiende atinkichichu nichu entiendekuy atin? Mana entien mana entiendenkichikqa culto tukukuqtin watuychis waturispataq kaypi evangelistas wawqimasis guías ima paykunata waturispa chayniqta astawan sut'i parlasunqachis. Imata niyta munaykichis wawqimasis? Mana ñuqanchismantachu kasan qankuna Adán hina hap'ispa supaypaq munayninta chiqamunchari qhisachaspa Diospa palabranta wañuyqa reinan supaypata. Ñuqanchis kunan paqarin uyarispa Hap'ispa Jesucristoj ruwayninta, Jesucristo wañun ñuqanchis niqta, Jesucristota hap'ispa, sonqonta hap'ispa, kawsayninchispiqa pitaq ah, Señor Jesucristo gracian, Señor Jesucristo gracian kawsayninchispi reinasan. Amén, wawqe masis. Chayrayku ñuqanchis San Mateo libroman kutirisun. Kayta usqhayta ñawirispa uj uj runa niraj karuman ripusaspa a talentosta haywarqa ujnin kaj siervoman haywarqa phisqa talentosta iskay kajnin siervoman haywarqa iskay talentosta iskay y tu ujnin kaj siervomari uj talentota Bibliapi imaynachus atiyninman jina payqa qorqa chayta haywaspa haywaytawan chay kinsa kamachisninmanta mana tukuy kamachisninchu payta riqsirqanku mana riqsirqankuchu dueñoj sonqonta imaraykutaq kay talentota haywawari nispa mana tukuychu yacharqanku ujnin kaj siervonri chay talento hap'iytawan Bibliapi ñawirispa imata niwanchis ah chanta pay chay talento hap'iytawan riporqa mayman rirqa mana kaypi lluqsinchu mana kaypi lluqsinchu maymanchus risqanta kaypiqa ripun nillan chanta imaytapas ruwarqa negocios ruwamurqa chay phisqa talentostawan payqa ganarqa uj talento jaqay tiempopiqa karqa 34 kilogramos oromanta karqa phisqa talentosri chay phisqa talentosta hap'iqa ripuspa chayta mirachimurqa hayk'ata ganarqa phisqa talentostawan pay ganarqa chanta hayk'a talentoyuq rikhurin pay chunka talentoyuq rikhurin iskay kaq siervo kikillantataq iskay talentota hap'ispa ima imata pay ruwarqa kikillantataq payqa chay ujnin kaq siervo hina qhawarispa ujnin kaq siervota imata pay ruwarqa kikillantataq payqa riporqa chanta negociamurqa iskay kaq siervopis kikillantataq ruwarqa chay ujnin kaq siervo hina qhawarispa imata ruwarqa payqa riporqa mirachimurqa chay qullqita paypis kikillantataq ruwarqa chanta payqa iskay talentotawan ganarqa chanta hayk'a talentoyuq karqa tawa talentoyuq pay rikhurin pero kinsa kaq siervori imata ruwarqa pay dueñoyqa rumi sonqo nispa nin Bibliapi chayta mask'atinchis San Mateo 24 t'aqanita ñawirisaq kaypi kasan San Mateo 25 t'aqayninpi Chanta uj talentota hap'iqa chimpaykuspa nisqa wiraqochi riqsirqayki phiña runa kasqaykita mana tarpuspalla cosechasqaykita hinallataq mana t'aqaspalla pallasqaykita. Kaypi chanta uj talento hap'iqa chimpaykuspa nisqa wiraqochi riqsirqayki phiña runa kasqaykita mana tarpuspalla cosechasqaykita hinallataq mana t'akaspa uqharisqaykita imaynataq kay dueño kanmanri qankuna chayta qhawankichischu ñuqapis servicio militarta ruwani cuartelman yaykuspa Boliviapi imaynachus si kikinchus mana chayta ma yachanichu tiyan chaypi rangos jefes paykunaqa 10 bolivianosta quwaykus richis rantimuy tiendaman chunka t'antata uj chocolateta uj quequeta chayta rantimuy nispa quwanchis hayk'ata quwarqayku chunka bolivianosta imata rantin chunka t'antata uj tortata quequeta coca-colata tukuy kayta rantiy chayta rantispa apamuy nin jefeqa ima niyta munan kay kaypipis hinatachu cuartelpi ruwankichis kaypipis kikin kaspa hinan eh? Kikillantataj ruwanku kaypipis. Chay jefe imayna jefeta kashan? Saqra, saqra payqa qhawakun. Kaypipis mana tarpunchu chaypi uqhariy nin. Mana mana t'akasqaykipi uqharinki nin. Kay kinsa kaq siervo imaynata entienden dueñonta wawqi masis? Saqrapaq qhawan, Payqa allintachu entienderqa? Allintachu entienderqa? Payqa mana entiendenchu allinta. Sara kaqtin, tacaño kaqtin, imaynamantataq uj talentota haywanman paymari? Uj talento oromantaqa 34 kilogramos. Hayk'ata kaypi kanman chay medida? 2000 dólares sino kaspa hinan. Chay dueñoqa tacañochu? Pero chay kinsa kaq siervo imarayku hinata ruwan? Imaraykutaq ma dueñopaq sonqon riqsinchu? Bibliapi nisawanchis chay kinsa kaq siervoqa mana riqsinchu dueñonpaq sonqonta. Hinapis kaypi qhawarispa ujnin kaq siervo, iskay kaq siervo, kinsa kaq siervo, sapa ujninkupis ujina kanku atiyninkuman hina. Ñawirispa ujnin kaq siervo entienderqa dueñonpaq sonqonta. Cheqapunchari wawqi masis, dueñoqa phisqa talentosta quwani. Mana ñuqaypata capacidad ni talentoy kanchu nispa payqa chanta payqa ripun, ripuspataq mirachimurqa chay qullqita negociaspa. Mirachispataq payqa iskay uqharirqa. Iskay kaq siervo riqsirqachu dueñopaq sonqonta? Yacharqachu? Kay Bibliapi ñawirispa 17 nin. 17 nin. Hinallatataj iskay talentosta hap'ejpis iskaytawan miracherqa. Chay ujnin kaq siervo kikinta pay ruwarqa. Chay iskay kaq siervo mana riqsinchu allinta Señorpa sonqonta. Ujnin kaq siervota qhawarispa imaynata ruwan pay? Payqa lluqsispa kikin ruwamurqa. Pay ruwan ñuqapis mirachisaq nispa payqa ruwan. Chanta payqa iskay talentostawan ganarqa wawqi masis. Kinsa kaq siervori mana yacharqachu, ma riqsirqachu dueñoj sonqonta hermanos. Pay imaynamanta yacharqa? Payqa rumi sonqo saqra kasqanta, payqa mañawanqa chay qullqita nispa hinata ruwarqa. Hinata payqa chay chinkachisaq chayqa pay chikoteawanqa nispa, hasut'iwanqa nispa. Astawan allin kanqa allata hallp'ata allaspa maypi pay waqaycharqa, maypi waqaycharqari? Hallp'a urapi payqa waqaycharqa. Entiendenkichis chayta? Chay kinsa kaq siervo entienderqachu allinta? Mana payqa imatapis chinkachinqachu. Chayqa chaychu dueñopaq sonqon kasan? Mana hinachu kasan. Dueñopaq sonqonqa chay ujnin kaq siervo hina kasan. Lluqsiy, negociay chanta mirachiy, kinsaman tukuchiy. Chiqapunchari? Imaynamanta yachasunri? Dueño kutirimuqtin payqa sonqonta urqhun. Chunka 21 chijllayninta qhawarisun. Patronnintaj nisqa, waliq pacha allinta ruwaj kamachi pisi kaqpi qanqa allinta ruwaspa hunt'asqaykirayku kunanqa aswan askhata qusqayki patronniykej kusikuyninman yaykuy nispa. Imatataq nirqa kamachin? Patronninta nirqa, waliq pacha allinta ruwaj kamachi nispa nirqa. Chanta pisi kaqpi qanqa allinta ruwarqanki hunt'asqaykirayku kunanqa aswan askhata qusqayki patronniykej kusikuyninwan kakuy nispa. 26 chijllayninpi. Patronnintajri payman kuticherqa, saqra qhella kamachi, yacharqankichu mana tarpuspalla cosechasqayta, hinallataq mana t'akaspalla uqharisqayta? Jina kajteyqa bancoman qolqeyta churanayki karqa, kutimuspa qolqeyta interesninwan oqharikapuyman, nispa. 28niyojpi nin. Qankunapis ñawiriychis, chan uj iskay kinsa chanta kamachisninta nisqa qhechuychej chay qolqe talento 10 talentosniyojmanta qoychej kapuyniyojmanqa chay kinsa kaj nimatapis chinkacherqachu payqa sumaj waqaycharqa pero mana entienderqachu allinta dueñoj sonqonta. Dueño chayta qhawaspa phiñarikorqa imaynamanta qan jinata entiendey atiwaj ñuqamanta nispa qanqa sajra kanki nispa sajra siervo nispa ma allintachu ruwanki nispa chanta payqa qhechurqa imata qhechurqari talentosninta chanta jaywarqa piman jaywarqa pastor Andresmachu jaywan piman jaywanri Chay ujnin kaj siervojta chay chhika talenton tiyan, chay kinsa kaj siervomanta imaraykutaj payman uj talentotawan qorqa? 29niyojpi khuska llawariyadinchis uj iskay kinsa. Kapuyniyojmanqa qosqa kanqa aswan kapuyniyoj kananpaj, pisi kapuyniyojmantajrí pisi kapusqanpis qhechusqa kanqa. Kaypi niwanchis kapuyniyojmanqa qosqa kanqa aswan kapuyniyoj kananpaj, pisi kapuyniyojmanrí pisi kapusqanpis qhechusqa kanqa. Kayqa evangeliomanta parlasan. Qankuna salvacionta hap'inkichis, kunan paqarin chay uj runa kasukusqanrayku kayqa kasan Jesucristo ñuqanchis salvacionta taripanchis. Tukuy cheqan kaj salvacionta taripanchis. Jesucristollata hap'ispa Jesucristo ruwaynillanta mana ñuqanchismantachu kasan. Mana chayqa hap'ispalla ñuqanchisqa Señor Jesucristo ruwasqanta ñuqanchis cheqan runas qhawasqa kanchis. Chantapis Bibliapi nin kunan paqarin qankuna creespa hap'ispa Señor Jesucristo ruwayninta tukuy justos llimphus kankichis kawsayninchispi Diospa gracian reinasan. Amén, wawqe masis. Salvación hap'itawan taripaytawan kaypi nisawanchis chay talentoqa chay qoriqa chay kay evangelio kasan ñuqanchis kayta hap'inchis. Qankunapis hap'inkichischu kay evangeliota? Chay sutikun talento. Kapusunkichischu manachu? Hayk'a talento kapusunkichis? Wakinkunaqta phisqa, wakinkunaqta iskay, wakinkunaqta uj, pero astawan sumaqmanta kaypi kasan kapusunkichis. Amén, wawqe masis. Pero mayqintaq ch'ampal rikhurin? Kinsa kaq siervo mana entiendenchu imaraykutaq kay talentota pay hap'isqanta. Imaraykutaq kay evangeliota ñuqa hap'ini nin. Ah, Señorqa tacaño nispa rumi sonqo. Chanta imata ruwan? Sonqon ukhupi payqa allaspa, sonqon ukhupi payqa waqaychan sapallan, salvo kani, ma huchay kanchu nispa. Salvo kani nispa. Chay ukhullapi payqa waqaychan. Ujnin kaq siervo imata ruwarqa? Ah, payqa negociarqa chay talentosta, predicaspa, waj runasman qospa, wakinkuna rantinku. Pikunachus munanku, wakinkuna ma munankuchu, wakinkuna uyarinku, wakinkuna qhesachanku. Pero chay ujnin kaq siervo imata ruwan? Negociaspa, payqa negocian hayk'ata ganarqa? 10 talentosta. Dueño ima nerqa chayta qhawaspa? K'acha kamachi nispa. Qanqa ñuqawan kanki nispa. Ujnin kaq siervo qhechuspa chay kinsa kaq siervomanta qhechuspa chay ujnin kaq siervoman qorqa. Kunan paqarinpis wawqe mas qankunata talentoykichis kanchu? Amén. Kapusunkichischu manachu? Señorpa sonqonta entiendenkichischu wawqe masis? Negociaspa usqhayta negociaychis. Chayta negociaspa qankuna ganankichis. Hayk'ata ganankichis? Chay kinsa kaj siervo jina maypi pay waqaycharqa talentota? Sonqon ukhupi payqa p'ampaykun mana chinkachinanpaj, mana jayk'aj payqa chinkachinqachu. Chaypi waqaychasqa kasan. Sajra siervo nisqa kasan chayrayku. Chay sajra siervoqa negligente, mana allintachu entiendenki, jinatachu qan Señorpa sonqonta entiendenki nispa. Chanta Señorqa payta k'amin. Kunan paqarinpis kikillantataj waqi mas qankuna salvacionta jap'inki chayqa talentoykichis tiyan. Kunanmanta pacha qankuna llojsispa yaykuspa imata ruwanaykichis tiyan? Imata ruwanaykichis tiyan? Negocianaykichis tiyan. Ima niyta munan negociay? Ah, wakinkuna rantinku. Ah, mana allinchu kayqa, mana rantisajchu nispa. Wakinkunapis maqanakunku. Astawan sumajmanta kasan negociay. Negociaspari gananqanku. Amén, wawqe masis. Kunan kunan kuti wakichisayku encuentro mundialta, munayku negociayta. Jayk'a runaspaj? Imaynakaman 20.000? Tukuy Boliviapaj kanan tiyan, hermanos. Negociaspa, invitaspa, participaspa, chay negociaspa kay evangeliota kawsayniykichispi Diosqa llank'anqa, bendecisunqachis. Iskayta kinsa kutita kunan kaykama compartisunchis. Kunan orasunchis, oraspataj presentador anunciosta qonqa. Tata Diosniy, kunan paqarinpi uyariyku Romanos phisqa t'aqapi 22niyojpi uj runanejta Adannejta jucha kay pachaman yaykun. Chay juchaqa chay juchanejtataj wañuy chayamun. Chay wañuy kay pachapi reinaspa tukuy ñoqaykupi mana munarqaykuchu sajra imasta ruwayta. Pero chay juchanejta chay wañuy reinasarqa kawsayniykupi manchay phuti kawsayta apaykachasarqayku. Chantapis millay kawsayta apaykachasarqayku. Pero Diosman graciasta qospa ñoqayku kallpakuyku kanpis mana allin mana pantanapaj ma allin imata allinyachiy aterqaykuchu. Pero Señorpata manchay k'acha munaynin karqa k'ata churinnejta kachamuspa payqa payta kachamorqa junt'ananpaj tukuy juchasniykuta payman q'epirichispa sajra ruwasqasniykuta onqoykunasta tukuy mana ima allinta payman q'epirichispa chaypi crucificaspa payqa wañorqa. Chanta kinsa p'unchayninman Jesucristo kawsarimun, kawsarimuspataj Jesucristoqa parlarqa. Tukuy Señor Jesucristopi creespa arininku Señor Jesucristota chay juchasninchista pampachasqanta paykuna salvos kanqanku nispa. Paykuna taripanqanku salvacionta jap'enqanku nispa kunan paqarinpis Señor Jesucristomanta kachsan. Jesucristo tukuy imata allin ruwarqa kay obrata chayta arininchis chayqa chay salvación jap'iytawan Dios qowanchis chay kinsa siervosman jina talentosta chay talentos kay evangelio kasqanman chay jatun atiyniyoj astawan sumajmanta rejsispa dueñoj sonqonta jap'ispa jinata negociaspa chaypi aterqa payqa vendeyta ganayta qayllaña kasan kay encuentro mundial tukuy Bolivia suyu ñoqanchis munayku kay evangeliota paykunaman willariyta kay evangeliota uyarinankupaj salvacionta jap'inankupaj chay obrapi Diosqa qowasunchis tukuy necesidadesta kunan paqarin graciasta qoyku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.